Romualdo, je n'ai pas su te défendre. Qu'est-ce qui s'est passé? Un malheur. Romualdo a été enlevé. Vas-y vite! Ne touche pas à tes armes! Si tu tiens à la vie! Qu'est-ce que tu as fait de Romualdo? Préoccupe-toi plutôt de ton sort et de celui de tes hommes! Conduisez-le au Château Noir! Nous arrivons enfin à destination, Fantagaro. Oui, mais c'est peut-être déjà trop tard. Oh non! Comment peux-tu dire une chose pareille? Ce serait trop triste. Attendez-moi. Nous avons fait un tel voyage pour parvenir jusque-là qu'on ne peut pas avoir fait tout ça pour rien. À ton avis, est-ce qu'ils pourraient avoir tous été tués? Pourquoi tu ne dis rien, Fantagaro? Tu crois qu'ils sont morts? Non. On aurait trouvé des traces de bataille, des morts, des blessés. Ils ont tous été faits prisonniers. Je suis toute seule maintenant. Seule contre tous. Je te jure que nous ne capitulerons jamais. Nous resterons avec toi jusqu'au bout. On ne réussira peut-être pas. Mais au moins on aura essayé. Bravo, Fantagaro. Nous sommes du côté du bien. Tu as raison. Du côté de la justice. Il faut continuer. Nous les sauverons. Je ne sais pas encore comment. Je ne sais pas avec quelles armes, ni avec quel courage, mais je suis sûre d'y arriver. J'en fais le serment. Tant qu'il me restera le moindre souffle, au plus profond de moi-même, une once de force dans mes bras, et un soupçon de vie, je serai prête à tout tenter pour libérer mon père, Romualdo et les autres. Sur l'amour que je porte à chacun, j'en fais le serment et que le ciel m'en soit témoin. Voilà, comme ça. Tu vas te tenir tranquille, là. Regarde-le. Qu'est-ce qu'il est mignon. Chut! Qu'est-ce que cela peut te faire? La beauté des mortels ne peut te séduire? Je n'ai jamais dit qu'il me plaisait. J'ai seulement dit que c'est un beau spécimen de la race humaine. Vous n'êtes pas d'accord? Ah ouais. Pas mal. Et un petit baiser? Ça, c'est hors de question. À moins que tu ne me demandes comment sont mes baisers, quel effet peuvent-ils faire sur cet homme? Son cerveau est-il envoûté? Il ne pourra jamais oublier mes baisers. Ils peuvent effacer de sa mémoire les monstrueux sentiments qu'il éprouvait. Ça, crois-moi, il n'y pense déjà plus. Vous voulez dire qu'il ne pense plus à Fantagaro? Tu ne crois pas ce que je te dis, petite idiote? Regarde de dos, tu seras satisfaite. Allons, regarde! Pour vous dire la vérité, elle est encore là? Pour l'instant. Mais ça ne va pas durer. Cette pauvre demoiselle insignifiante, présomptueuse, insipide, arrogante, qui n'a pas le moindre charme. Je te jure qu'elle a encore beaucoup à apprendre, cette petite garce. Et elle ne perd rien pour attendre. J'ai décidé de me venger. Elle va en pleurer. Oh! Fantagaro? Fantagaro? Réveille-toi! Réveille-toi! Romualdo! Non, non, c'est moi! Réveille-toi! Tu as assez dormi. Oh, mais je ne dormais pas. Je réfléchissais en fermant les yeux, c'est différent. Bon, je préfère ça. Alors, tu as imaginé un plan? Mais bien sûr, j'en ai un. Mais je ne m'en souviens plus. Tu pourrais peut-être commencer par te débarrasser de Oui, ces tu as vêtements. raison. Ils ne sont pas très adaptés au combat. Je porterai les habits de Romualdo. D'accord, mais dépêche-toi, nous avons assez perdu de temps comme ça. Ah. Allez, secoue-toi. Oh, ces humains, vraiment. Je peux entrer? Oh,
Oh, excusez-moi, Fantagaro. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui t'arrive? Tu ne vois pas que cette damoiselle veut se changer? Tu n'as pas à regarder, va-t'en! Mais je ne suis qu'un cheval. Va-t'en! Où est Romualdo? Où est retenu notre bon roi? Silence! Je te pourfends sur l'instant! Libérez-nous! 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 Tout de suite ou plus tard, quelle est la différence? Laissez-nous au moins mourir avec le roi et Romualdo! Qui te dit qu'ils sont encore vivants? Il y a sûrement un moyen plus facile pour entrer dans ce château noir. Tais-toi et grimpe. Et maintenant, qu'est-ce qu'on fait? On entre, puisque la voie est libre. Cette mijaurée se décide enfin à venir. Cette petite imbécile va se jeter dans mon piège. Ils se souviendront bientôt plus de leur amour. Non! Il va disparaître de leur mémoire humaine. Je les contrôle tous les deux. Je les contrôle. Regarde. Elle va s'effacer, s'estomper, disparaître de sa mémoire. Regarde. Elle disparaît. Lentement. Lentement. Exact. Exact. Elle disparaît pour toujours, pour toute l'éternité. Fantagaro! Je n'ai pas trop envie qu'on traîne par ici. Allez, viens, on s'en va. Tais-toi, je vais essayer de parlementer. Je te souhaite la bienvenue, étranger. Quatre d'un seul coup, ça alors, c'est un record. Tu es bien téméraire, étranger, de t'aventurer seul par ici. Que viens-tu faire? Pour supplier votre Altesse royale de libérer Romualdo, mon père et ses soldats. Et je vous le demande au nom de Fantagaro, ma reine. Et que puis-je y gagner en contrepartie, moi? Vous y gagneriez votre honneur et votre réputation. C'est curieux, mais quand je t'ai vu, j'ai cru à tort que tu étais venu ici pour me déclarer la guerre. Alors va pour la guerre. Si vous la souhaitez. Et avec quelle armée veux-tu me combattre? Mon armée, ce sont mes bras, Majesté. Que veux-tu tenter contre 1000 hommes? À un contre un, Majesté. Contre votre champion. Et pourquoi t'accorderais-je cette faveur? Parce que ce sont les règles de la chevalerie. Ne me dites pas qu'un roi les ignore. Un contre un? Oui. Nous pourrions essayer.
Mais explique-moi une chose, moi, qu'ai-je à y gagner? Pourquoi je ne mettrai pas fin à tes jours tout de suite? Si d'aventure vous vouliez un jour envahir le royaume de Fantagaro, vous devrez respecter les règles. Sinon, vous perdrez le respect de vos ennemis. Et vous le regretterez. Et quel intérêt aurais-je à garder ton respect? Parce que vous êtes roi, Majesté. Et que la véritable autorité de tout souverain s'appuie principalement sur le respect qu'il inspire à ses sujets. Tu veux donc te battre en duel? C'est entendu, je te l'accorde. Parfait. Tu vas affronter le guerrier le plus redoutable de mon armée. Entendu. Je l'affronterai quand il vous plaira. Mais je t'impose une condition. Ce sera un combat à mort. Le vainqueur achèvera son rival. Et alors? Je ne vois rien. Elle a disparu. Victoire! Reviens-nous, Romualdo. Tu peux t'échapper de ton manteau de ténèbres. Tu peux retourner sur la terre de la vie. Ouvre les yeux. Voilà. Lentement. Là, doucement. Parle-moi. Allons. Qui suis-je? Dis-le-moi. Vous êtes ma compagne et mon amour. Et je vous aime. Comte de Gousdown. Voici mon champion. Quelle brute! Il a 1000 fois prouvé sa valeur au cours des combats les plus impitoyables. Comte de Gousdown, champion du royaume de Fantagaro, contre notre grand champion, le chevalier sans nom. Je vous rappelle la règle. Le vainqueur devra achever son adversaire. Pas de questions? Parlez maintenant, ensuite il serait trop tard. Apprenez que je n'ai aucune haine envers vous, chevalier. Mais combattre semble être aujourd'hui ma dernière ressource pour protéger et pour sauver la vie de tous ceux que je respecte et que j'aime. Que le meilleur l'emporte, chevalier. Autant dire que c'était à gagner. Jargat. Que le combat commence. Chevalier, demi-tour. Mais vous ne portez pas d'épée? Eh bien, il me semble que je l'ai oublié. Et
Et comment comptez-vous combattre? Romualdo. Tu ne me reconnais pas? Pardon? C'est moi. Fantagaro. Romualdo. Romualdo, mais... Qu'est-ce qui vous prend, cher comte? Vous vous battez, oui ou non? Mais qu'est-ce qu'ils t'ont fait? Ah, bien sûr. Je suppose que tu le fais exprès, pour me sauver la vie. Alors, qu'est-ce que tu veux que je fasse? Donnez-lui donc une épée qu'il puisse se battre. Une épée! Qu'on remette une épée à notre ennemi. Dans ce cas, veuillez me permettre de choisir moi-même l'arme qui me conviendra. Entendu. Qu'on escorte le comte à la salle d'armes et qu'il choisisse une épée. Et qu'on en finisse avec ce duel, où je vais m'impatienter. Ne me faites pas attendre trop longtemps, cher comte. Mon épée est prête, et elle brûle de vous fendre le crâne en deux. Alors dépêchez-vous! Allez, entrez ici. Oh, c'est terrible. Qu'est-ce qu'on peut faire? J'ai peur. Je n'ai même pas le courage de regarder. Tu ne vas pas le battre. Qu'est-ce que tu peux faire? Non, je ne peux pas. Je ne pourrai jamais. Quoi donc? Je ne pourrai pas tuer celui que j'aime. Et je ne peux pas non plus me laisser tuer par lui. Sorcière blanche, il faut m'aider. Je t'en supplie, je suis perdue. Il n'y a que toi qui puisse m'aider maintenant. Oh, Fantagaro, tu sais bien que c'est impossible. Je ne peux pas utiliser mes pouvoirs magiques sur son royaume. Prends garde, il va essayer de t'ensorceler avec des mots étranges, mais tu ne devras pas l'écouter. Il est capable de tout, il utilisera tous les tours, toutes les ruses, tous les sortilèges. Il ira jusqu'à prétendre être un ami, un parent ou une maîtresse. Oui, même une femme. Il refusera d'engager le combat, de croiser les armes pour détourner ton attention. Il te menacera, il pleurera, il ira même jusqu'à t'implorer. Mais tous ses efforts seront inutiles, ils seront pitoyables. Parce que toi, tu es trop fort. Parce que tu sais ce que tu as à faire. Je dois lui arracher le cœur! Et je dois te l'apporter, en gage de l'amour éternel qui nous unit. Oui! Oui. Il ne m'a pas reconnu, c'est ça la vérité. Pourquoi ne m'a-t-il pas reconnu? Il m'a pourtant regardé dans les yeux. Il a été ensorcelé. Oui, il a dû embrasser la sorcière. Et ça veut dire que maintenant, plus rien ne pourra jamais me le rendre. C'est ça, n'est-ce pas? Il faut reconnaître que ça va être difficile. Non, Fantagaro. Ne fais pas ça. Il faut que tu sois forte. Ne pleure pas. Les larmes ne serviront à rien.
Ne me regarde pas comme ça. Je vous en prie, arrêtez. Drôle de façon de m'encourager. Bon, ça suffit. Si je dois me battre en duel avec une épée, Oui. il est temps que j'en trouve une. Sorcière blanche. Mais tu ne peux pas l'utiliser. Rappelle-toi. Oui, bien sûr. Je le sais. Mais pas les autres. Eux croiront que j'en ai une. Dans le fourreau, on ne verra que ça. Tu ne peux pas faire ça. Comment vas-tu te défendre? Comment vas-tu attaquer? Tu y as réfléchi? C'est du suicide. De toute façon, je ne pourrai jamais tuer Romualdo. Comment pourrais-je même le frapper? Mais nous serons seuls, l'un en face de l'autre. Et je vais en profiter pour lui faire comprendre qui je suis. L'amour est capable de vaincre n'importe quelle sorcellerie. Alors vas-y, affronte ton destin. Seule la force de ton amour pour lui peut te faire sortir des ténèbres et vaincre le royaume du mal. Va, Fantagaro, et bonne chance. Tu en as besoin. L'heure a sonné. Voilà votre dernière chance de vous sauver la vie. Comte de Gouche-Dawn. Je suis prêt, Majesté. Mais je n'aperçois pas votre champion. Où se cache-t-il donc, ce valeureux chevalier sans nom? Me voilà. Je suis là. Alors? Je suis prêt à t'infliger une bonne leçon. Un seul d'entre vous devra survivre à ce duel. Alors, adieu, comte de Gouche-Dawn. En garde, mon cher comte! Eh bien, avancez donc! Sortez votre épée, voyons! Je t'aime. Et je n'ai pas d'épée. Et je ne suis pas non plus le comte de Gouche-Dawn. Je suis ta Fantagaro. Bien sûr, une femme, c'est ça. Ne vous fatiguez pas, on m'a mis en garde contre vos ruses. Mais une femme ne doit pas se battre. Oui, c'est vrai. Tu vois, je n'ai même pas d'armes sur moi. Ça veut simplement dire que nous en finirons plus vite! Non, attends! Romualdo, je t'en supplie, arrête! Tu ne sais pas ce que tu fais, tu as été ensorcelé! C'est la Reine Noire, la responsable! Ça suffit comme ça! Vous ne m'ensorcellerez pas avec vos paroles! Cher comte, j'ai promis d'apporter votre cœur à celle que j'aimerais toujours. Et à qui l'as-tu promis? À la femme que j'aime! C'est moi que tu aimes, et moi seul! Pardon? Oh, on ne se bat pas en duel à coups de pierre dans ce royaume. Ce n'est pas un caillou qui parle qui vous sauvera. C'est ce qu'on va voir! Ça fait mal. Qu'est-ce que tu fais? Éclair! Viens ici. Non, s'il te plaît, je t'en supplie, ne me fais pas malheureuse. Tiens, et surtout fais-y très attention. Garde-la bien. Je commence à en avoir assez de ce duel stupide. Mais il ne faut pas intervenir, Majesté. C'est vous qui l'avez dit. Il faut que ce soit Romualdo qui la tue. Oui, mais c'est beaucoup trop long. Cette fille est trop intelligente et elle m'inquiète beaucoup. Je commence à croire qu'elle est plus forte que nous. Plus forte que votre sortilège? Allons, battez-vous! Vous ne pouvez pas m'échapper! Je n'ai pas besoin d'épée pour te battre! Oh!
Monsieur le comte veut me tuer avec un chandelier. Je ne veux pas te tuer. Je ne peux pas. Parce que je t'aime. Qu'est-ce qui vous arrive, monsieur le comte? Vous devenez fou? Comment se fait-il que mes mots n'ont pas le moindre effet sur ton cœur? Ah, tue-moi si tu le veux. Mais je te préviens, si tu me tues, une partie de toi mourra. Moi, je t'aime. Je t'aime plus que ma vie. Qu'est-ce que ça veut dire? Cela suffit. Je n'ai que faire de vos élucubrations. Cette fois-ci, il faut en finir! Fini la plaisanterie. Je vais vous envoyer en enfer. Je t'aime. Non! Assez! Je ne te permettrai pas de vaincre aussi facilement. Si tu veux le tuer, il faut te battre à armes égales. En ce moment solennel, je renonce à tous mes pouvoirs magiques et je délivre Fantagaro de son serment. Je fais appel à son épée. C'est une tempête! Regardez! Regardez, l'épée se transforme! C'est de la magie, mais enfermez-la! Non, ne bouge pas! Fantagaro en a sûrement besoin. Cette pauvre Nigaude a renoncé à ses pouvoirs magiques. Elle ne pourra plus avoir son épée. Éclair! Va la chercher et détruis-la! Oh, tu l'as raté! Tu n'es pas fichu de faire quoi que ce soit de bien! Mais qu'est-ce que je fais avec toi? Ah! Tu es renvoyé! Tu es renvoyé! Tu ne vaux rien! Va-t'en de là! Pauvre petit idiot! Va-t'en de là, disparais, je ne veux plus jamais te voir devant moi. Est-ce que c'est clair? Va-t'en de là! Je n'ai pas peur de tes pouvoirs magiques! Ce n'est sûrement pas un coup de vent qui m'arrêtera! T'as raison, le vent ne pourra pas! Mais mon épée y parviendra! Ce n'est pas non plus ton épée qui m'arrêtera! Mais au moins nous sommes à égalité! Ça ne suffira pas pour te sauver! Tiens, garde ça toi. Moi je m'en vais parce que j'ai été renvoyé. Non! Attends, ne m'abandonne pas, ne me laisse pas toute seule! Bon, si tu veux, viens avec moi. C'est impossible, la sorcière noire ne me le permettra jamais. Mais c'est pas la peine de la prévenir. Allez, sois courageuse, viens. Un peu de courage. Comment est-il possible qu'il n'y ait plus la moindre trace d'amour? Enfant de ton cœur! Mon cœur déborde Si d'amour! ce que tu dis est vrai, comment peux-tu en même temps m'aimer et essayer de me tuer? Je ne suis pas amoureux de toi en tout cas! Pas du tout! Alors qui aimes-tu? La Reine Noire! Et je l'aimerai jusqu'à la fin des temps! Et je vais te pourfendre le crâne tout de suite pour aller la rejoindre! J'ai trop besoin de ces baisers! Ce baiser, tu l'as embrassé! Nous n'arrêtons pas de nous embrasser! Je vais effacer le souvenir de ces baisers par la pointe de cette épée tout de suite! Vite, avant qu'elle ne revienne. Cette situation n'est plus possible. Je commence à en avoir assez.
Cette fille est encore plus forte que je ne le pensais. Nous allons boire en votre honneur, Majesté. Je veux célébrer cet événement. Vous m'avez enfin débarrassé d'éclairs. Alors, tu ne pouvais pas le supporter toi non plus, c'est ça? Oh, ce n'est pas ça, Majesté. Je l'aimais très fort. Et je suis désespérée. Je vous déteste. Je vous déteste au plus haut point. Je ne peux plus vous voir. Buvez. Excellente idée. Ah oui, ça, je suis prête à célébrer cette haine tous les jours. Je bois en l'honneur de mon éternité. C'est ça. Encore une seconde et ce sera fini. J'ai réussi. Pourquoi dis-tu ça? Qu'est-ce qu'il y a? Vous avez bu un somnifère. Oh! Allez. Oui. Les potions n'ont absolument aucun effet sur moi, tu devrais le savoir. Je le sais. Mais vos concoctions, si. Elles peuvent endormir n'importe quelle sorcière. L'antidote! Sale petite vipère! Tu m'as trahi, honteusement trahi! Comment as-tu pu faire une chose pareille? Je te maudis! Il me faut l'antidote! Je veux l'antidote! C'est vous qui m'avez tout appris, Majesté. Qu'y a-t-il de plus cruel que de trahir sa souveraine? Il faut que je me dépêche. Qu'y a-t-il? Que se passe-t-il? Attrape les clés, vite! Non! Qui es-tu, toi? 1 minute. Ouvre vite, allez, dépêche-toi, les gardes vont arriver! Je vais ouvrir, mais à la condition que vous m'emmeniez avec vous après. On t'emmènera où tu voudras, c'est entendu. On peut même aller jusqu'au bout du monde. Ouvre, s'il te plaît! Ouvre! Allez, ouvre, vite! Laissez cette s'enfuir! Mais ouvre! Plus vite! Allez, dépêche-toi! Vite, vite! Vite! Mène-moi près de Romualdo. C'est par là. Maintenant, je te tiens, Romualdo. Cette fois, vous êtes mort, c'est terminé. Toutes les larmes du monde ne pourront jamais te consoler. Après ce que tu es sur le point de faire, Romualdo. Rassurez-vous, je ne verserai pas une larme sur votre cadavre, monsieur le comte. Je veux juste retrouver les bras de celle que j'aime. Adieu. Attends, Romualdo! Attends! Qui a parlé? C'est moi, Cataldo! Tu vas le regretter toute ta vie! Mais, Romualdo, tu ne me reconnais pas? Il est sous l'emprise d'un sortilège. Mais enfin, qui est-ce? Elle, c'est Fantagaro. Et moi, je suis ton ami Cataldo. Nous t'aimons. Je viens de remporter le duel! Romualdo! Alors, qui a gagné? Ce n'est pas vous, sire. Où est-elle? Où est-ce que tu es passé? Vous n'êtes pas le roi que je veux. Je veux mon père. Je ne sais pas où il est.
Dites-moi où vous retenez mon père et je vous rendrai votre liberté. Aucune idée. Seule la sorcière peut répondre. Conduis-moi auprès d'elle. Non! Elle est dangereuse. Ne t'inquiète pas, on l'attachera. On va profiter de son sommeil pour le faire. Mais quand elle se réveillera, seule la magie pourra l'arrêter. Et ici, je n'ai plus aucun pouvoir. Il faut se dépêcher. Partez devant, je vais à la recherche de mon père. Les effets de la potion devraient se faire sentir jusqu'au moment où la lune montera à l'horizon. Il reste quelques minutes. Pourquoi on n'amènerait pas le roi noir avec nous? Il nous servirait d'otage. Oui, elle a raison. Il ne faut pas prendre de risques. Bon, allons-y. Et toi, prie pour que mon père soit toujours vivant. Déposez vos armes! Ou je tue votre roi! Obéissez. Vite, Fantagaro! Vous entrez là-dedans et vous vous taisez. Si un seul parmi eux bouge, vous êtes mort. Entrez. Oh! Oh! Bonjour, Grindor. Il vaut mieux ne pas s'arrêter, chaque instant est précieux. Vite, il faut avancer! Regardez! Regardez là-haut! La sorcière a dû se réveiller. Il faut partir d'ici le plus vite possible. Ce n'est pas la sorcière! Attendez, c'est pas elle, c'est pas la sorcière! J'ai cru que jamais on y arriverait. Vous êtes avec nous, Majesté? Vous voulez devenir bon, vous aussi? Tu vas te taire, espèce de traître. J'ai été officiellement relevé de mes services. Je n'ai pas trahi. Mais moi si. Je suis désolée. Mais on ne peut pas répandre le mal toute sa vie. Où sont passés Romualdo et Fantagaro? Ils se sont enfuis, Majesté. Pauvres imbéciles, pourquoi les avez-vous laissés partir? Ils ont emmené notre roi en otage. Et alors? Que m'importe votre roi noir? Pardon. Je m'en moque. Mais c'est notre roi, Majesté. C'est moi votre roi et votre reine en même temps. C'est moi qui règne. Je représente tout pour vous. Vous n'êtes que des soldats de terre. Grâce à moi, vous existez. Non, non, pitié, Majesté. Pitié, non, pitié, non. C'est trop tard. Je n'ai plus besoin de vous. Je suis la seule à être capable de les arrêter. On est encerclés, on ne peut plus avancer. La fiole!
Sers-toi de la fiole que je t'ai donnée, vite! Laissez-nous passer, ou je vous fais tous brûler! Avancez! Vite! Pendant que je les surveille! Dépêchez-vous! La flamme ne va pas encore durer très longtemps! Avancez! La reine noire, il faut partir d'ici. Non, si on bouge d'ici, elle nous verra. Il vaut mieux rester ici. Wow! On approche! Notre royaume se trouve après ces arbres! Wow! Voilà la frontière. Une fois que nous aurons dépassé les arbres, nous serons sauvés. Ah! La sorcière noire, Fantagaro! Oh! Elle est là! Oh! Je la sens! Elle vient par ici! Elle va te provoquer! Surtout, tu ne te retournes pas! Ne te tourne pas! Tourne-toi! Romualdo! Tourne-toi et embrasse-moi! Ah! Romualdo! Non, ne l'écoute pas, Lâche-moi! c'est le diable! J'arrive! Romualdo! Romualdo, viens! Tourne-toi! Tourne-toi, Romualdo! Romualdo! Non, surtout n'arrêtez pas! Laissez-le! Encore quelques mètres, elle ne pourra plus rien contre vous! Et maintenant galope, Crin d'Or! Aussi vite que tu pourras! Reviens à moi! Romualdo! Plus vite, Crin d'Or! Romualdo! Romualdo, tourne-toi! Mon amour! Romualdo! Je suis là! Je viens! Non! Ne l'écoute pas! Viens! Viens! Je t'en supplie, Romualdo! Viens! Viens, Romualdo! Viens! Non, Romualdo! Non! Ma vie! Mon amour! Romualdo! Romualdo, arrête-toi! Je suis là. Je t'attends. Viens! Il m'aime! Non, il ne vous aime pas! Et de toute façon, comment pouvez-vous parler d'amour alors que vous lui avez jeté un sort? L'amour lui-même est un sortilège, tu devrais le savoir depuis le temps. Accepte l'évidence. Il est à moi. Je te propose un marché. J'épargne le roi noir et tu renonces à Romualdo. Non, jamais! Viens auprès de moi, Romualdo. Viens me donner un baiser. La pierre! Où est passée la pierre? Embrasse-moi, Romualdo. Viens. Il sera toujours à moi. Regarde. Non! Fantagaro! Je n'ai plus la fiole! Sois rusé! Fais appel à sa vanité! Seulement un coup de vent?
Vous ne pouvez donc rien faire d'autre? Oh, espèce de petite impudente, tu n'as pas honte? Comment oses-tu me parler de cette manière? Je peux me transformer en ce que je veux, il suffit de choisir et il en est ainsi. Je peux faire appel à toutes les magies. Je peux provoquer une avalanche qui t'ensevelira sous un monceau de rochers. Je peux devenir un ogre qui te dévorera, ou un dragon horrible avec des griffes acérées qui te découperont en lamelles. C'est simple, je peux tout devenir. Ogre, dragon, avalanche. Oui, oui, le répertoire habituel. Bien sûr que vous en êtes capable. Vous êtes une sorcière. Pour vous, c'est aussi facile qu'un jeu d'enfant. Moi, je parie que vous êtes incapable de vous transformer en quelque chose de pur, de délicat, de vraiment raffiné. Je deviens ce que je veux, je te l'ai déjà dit. Oh, mais tout ça, ce sont des mots. Oh, tu demandes d'avoir quelque chose de pur, de délicat, c'est ça? Quelque chose de raffiné. Pauvre innocente. Et alors, qu'est-ce que tu dis de ça? Est-ce assez délicat? Est-ce assez pur? Alors, ces jolies fleurs, sont-elles assez douces pour toi? Les pétales, oui. Mais c'est dommage qu'il y ait toutes ces épines autour. Comment ça? L'épine est la plus belle partie d'une fleur, non? Oui, enfin, tout ça n'est pas très impressionnant. Continue, Fantagaro, vas-y. Elle tombe dans le piège, continue. En fait, je pense que vous n'êtes pas capable de devenir quelque chose de doux, de délicat et de fragile. Quoi? C'est là que tu te trompes, ma petite adversaire, et tu vas le constater. Je me suis déjà transformée en quelque chose de délicat, de doux et d'une grande pureté. En quelque chose que tu connais certainement mieux que nul autre sur Terre. Alors, regarde! Avoue que tu es étonnée. Alors, tu es satisfaite? Est-ce que tu connais quelqu'un de plus doux, de plus pur que toi? Je comprends maintenant. Comment vous êtes arrivé à vous faire embrasser par lui? Ça n'a pas été facile. Il a fallu que j'insiste. Apparemment, il n'avait pas un grand désir de t'embrasser. Qui dit que je suis si vertueuse? J'ai désobéi tellement de fois et j'ai tellement souvent été aveuglée par mon orgueil. J'ai fait de la peine à mes sœurs et causé bien du chagrin à mon père, bien des fois. Non, sorcière noire, ne me faites pas passer pour une créature pure, fragile et délicate. Je ne le suis pas. Bon, maintenant, ça suffit comme ça. Dis-moi ce que tu vois de plus fragile, de plus pur, ou encore de plus délicat que tout ce que j'ai déjà fait. Allons, dis-moi, dépêche-toi, et je te montrerai ce dont je suis capable. Dis-moi, allez, qu'est-ce que tu veux? Eh bien, je suis persuadée qu'en fait, par exemple, laissez-moi réfléchir. J'ai trouvé. Je parie que vous ne pouvez pas vous transformer en cristal. En cristal? En cristal? En cristal? Un jeu d'enfant pour moi. Un tour de magie que réussiraient toutes les sorcières de première année. Est-ce que tu trouves cette pureté à ton goût? Quelle merveille! Je jure que je ne vous ai jamais vue aussi resplendissante, aussi fragile et aussi délicate. Vous êtes si belle que j'ai presque des remords à vous détruire pour l'éternité! Non, pas le château! Mon père est à l'intérieur. J'ai détruit le mal. Et j'ai aussi anéanti tous les espoirs de retrouver un jour mon père vivant.
Oui? J'ai entendu le galop d'un cheval. Et alors? Il faut attendre, c'est peut-être Fontagaro. C'est elle! C'est elle! Oh! C'est Fontagaro! Ça me fait plaisir de vous revoir. Mais ça ne me fait pas oublier ma tristesse. Pourquoi? Qu'est-ce qui se passe? Oui, mais j'ai perdu mon père. Fontagaro! Fontagaro, où es-tu? Par ici! Fontagaro, dépêche-toi, je n'en peux plus. Fontagaro! Mon père? Oh, Fontagaro. Je ne peux plus supporter ce masque de fer. Il faut me l'enlever immédiatement. Ah oui, bien sûr. Ce doit être insupportable. Je ne peux plus respirer. J'imagine. Non, attention! La sorcière noire a dit qu'il devait porter ce masque parce qu'il était d'une laideur monstrueuse. Elle a dit qu'il était tellement horrible qu'on pouvait mourir rien qu'en le regardant. Mais mon père n'a jamais été horrible. Il ne m'a jamais fait peur. Même pas quand j'étais toute petite. Oh, merci, ma fille. Oh, ça fait plaisir de respirer l'air de notre royaume. Bien sûr. Je voudrais d'abord vous demander pardon pour tout ce que j'ai pu vous faire depuis que tu es né. C'est la sorcière noire. C'est elle qui m'a ensorcelé avec sa magie. Et elle m'a transformé en roi noir. La sorcière noire a disparu pour toujours. Nous ne craindrons plus jamais ces sortilèges maléfiques. Bravo! Ça veut dire que Romualdo n'est plus ensorcelé? Il faut le réveiller. Non. Laissons-le se réveiller tout seul. Nous allons reprendre notre voyage, à moins que vous ne soyez plus aussi impatient de rentrer. Tu peux dormir, mon amour. Repose-toi. Tout est fini maintenant. Quand tu vas rouvrir les yeux, nous serons revenus chez nous. Et ce sera pour la vie. Je te le promets, Romualdo. Tout redeviendra comme avant. Attention, je vous préviens. Je vous interdis de lui raconter ce qui s'est passé. Mais pourtant, il faut qu'il sache ce que tu as fait pour lui. Oui, mais je veux que ce soit moi qui lui apprenne. Un petit peu à chaque fois. Je ne veux pas qu'il l'apprenne par quelqu'un d'autre. Mais pas trop lentement, sinon ton mariage sera repoussé une fois de plus jusqu'à je ne sais quand. Ne t'inquiète pas, cette fois je te promets que nous nous marierons. Je vais m'occuper d'organiser le banquet. Et moi, les costumes de ces dames. Qu'est-ce qu'il y a? Je ne sais pas. J'ai un étrange pressentiment. Oh, allez, c'est ridicule. Viens, dépêche-toi. Il t'attend. Tu as raison. Maintenant, je pense que vous pouvez me laisser.
j'attendais ce moment. Je vous connais. Je ne sais pas qui vous êtes. Mais je suis Fantagaro. Regarde la bague que tu m'as offerte. Nous nous aimions avant cette guerre, tu ne te souviens pas? Excusez-moi, mais tout cela a l'air d'une fable et vous ne m'évoquez rien. Je vous prie de me pardonner. Mais s'il est vrai que vous ne me considérez pas comme prisonnier, laissez-moi m'en aller. Mais tu es chez toi. Ici, c'est ton royaume. Et je t'aime. Mais comment ai-je pu vous aimer? Quand nous sommes-nous connus? J'ai la curieuse impression d'aimer quelqu'un. Mais ce n'est pas vous. Du moins, je ne le crois pas. Romualdo. Peut-être. Si nous... Excusez-moi, mais ce n'est pas vous dont je suis amoureux. Il faut que je trouve celle que mon cœur reconnaîtra. Si vous m'aimez comme vous le dites, laissez-moi m'en aller. Laissez-moi reprendre la route seule. Oh, bon amour. Je ne peux pas t'obliger à rester. Et si tu te sens prisonnier, il faut que tu partes. Tout ce qui compte, c'est que tu sois heureux. Même si ta liberté signifie pour moi le désespoir. Quand puis-je partir? Quand tu le souhaiteras. Fantagaro. Pourquoi tu lui as donné l'autorisation de partir? Parce que c'est ce qu'il voulait. Mais enfin, il a été ensorcelé. C'est possible, mais il ne m'aime plus.
Il a tout oublié. Comment le garder prisonnier d'un amour dont il ne se souvient plus? Fantagaro, je ne te reconnais plus, ce n'est pas ton genre. Père, ne me faites pas de reproches. Fantagaro, tu n'as jamais baissé les bras. Qu'est devenue la petite effrontée qui n'aurait jamais accepté de capituler? Qu'est devenu ton célèbre courage, ta volonté? Est-ce que tu aurais effacé ton passé de la même façon? Je ne le crois pas non plus. Mais j'ai perdu espoir. Comment puis-je me battre s'il ne m'aime plus? Oh père, il faut que vous m'aidiez. Non, ma fille, je ne veux pas te voir te morfondre. Je n'accepte pas ta défaite. Je refuse de te voir découragé. Alors pardonnez-moi. Et que va dire ton peuple quand il apprendra ton renoncement et que le jeune roi est parti à tout jamais? Il n'y a aucune raison de leur dire. Tout ceci ne concerne que moi. Oh, et moi je te dis que ça les concerne. Je te rappelle que tu es leur reine. Et si tu capitules devant l'épreuve, comment veux-tu qu'ils aient un comportement différent? Laissez le peuple faire la fête. Ils ne savent rien pour l'instant. Il n'y a aucune raison de leur faire partager mon malheur. Mesdames et messieurs, jeunes gens et jeunes filles, nous allons vous raconter la véritable histoire d'amour entre le roi Romualdo et la reine Fantagaro. Fantagaro était dans la forêt avec la sorcière blanche, son amie. Tiens, prends cet arc, Fantagaro. Un arc? Mais qu'est-ce que tu veux que j'en fasse? Pointe la flèche en direction du soleil, Fantagaro. Tu as compris? Le soleil. Oh, mais je n'y arrive pas, c'est impossible. Allons, fais un effort. Dépêche-toi. Mais je ne pourrai jamais l'atteindre. Peu importe que tu le rates, il faut que tu essaies. Tu ne dois plus jamais employer le mot impossible. Il faut toujours essayer. Tu entends, Fantagaro? Il faut essayer. Vas-y, allez, c'est possible. Allez, La flèche n'atteint jamais le soleil, mais elle vint se ficher dans le tronc d'un arbre auquel était attaché le cheval de Romualdo. Et quand Romualdo scruta la forêt, il ne vit personne. Personne qui aurait pu lancer cette flèche. Et il se mit à chercher autour de lui. Et c'est ainsi que Romualdo fit la connaissance de la reine Fantagaro. Fantagaro. Mais qu'est-ce qui se passe? Où vas-tu? Qu'est-ce que tu vas faire? Qu'est-ce que tu cherches? Qu'est-ce qui t'arrive? Réponds, voyons. Elle est devenue folle. C'est la douleur qui lui est montée à la tête. Voilà. C'est ce que je portais la première fois que j'ai rencontré Romualdo. Je t'en prie, ne me dis pas que tu vas mettre ces espèces d'horribles haillons. Mais tu es folle. Oui, je suis folle. Parce que j'ai décidé de donner une nouvelle chance à ma vie.
chevalier. Tu as bien fait de revenir nous voir. Qu'est-ce que tu cherches? Je ne sais pas. Et où comptes-tu aller? Je ne sais pas. Bon retour parmi nous. Tu ne te souviens plus de rien? Hélas, j'ai oublié toute une partie de ma vie. J'ai beau creuser ma mémoire, je ne me souviens pas de toi. Je pourrais te raconter l'histoire de tes expériences, mais je sais que ça ne te servira pas. Parce qu'il vaut mieux que tu partes seul à la chasse de tes souvenirs. Mais comment vous ne vous rappelez plus de rien du tout? Comment pouvez-vous trouver le bonheur? Je n'en sais strictement rien. Galope, Crin d'Or. Il faut le retrouver. Avant qu'il ne rencontre un autre amour. Avant qu'il ne soit trop tard. Vite, plus vite! Arrête! Arrête! Attends! Regarde, il est là-bas! C'est lui que tu dois épouser! Dépêche-toi, vite! Merci. Jamais je n'aurais pu le retrouver sans votre aide. Merci. Merci du fond du cœur. Mais tu n'as pas à nous remercier, nous l'avons aussi fait pour nous. Ça nous a permis de nous entraîner à devenir gentils. Vous vous débrouillez très bien. Ne faites plus de bruit, il ne faut pas qu'il me voie. D'abord, il faut que je tire la flèche. Sers-toi de nous, nous sommes très adroits. Je serai plus tranquille si je me sers de vous. Vise le soleil, Fantagaro. Vise bien le soleil. Tends l'arc de toutes tes forces. Vise le soleil. Hey! Toi! Attends! Je crois que ça a marché. Où es-tu? Pourquoi est-ce que tu te caches? Je ne veux pas te combattre. Montre-toi. Attends. 1 minute. Il ne faut pas avoir peur.
Je ne te veux aucun mal. Non, attends, ne te sauve pas. Attends. Attends. Ne va pas plus loin, noble chevalier. Je suis un esprit de la forêt. Et je n'accepte pas de te voir violer le lieu qui protège mon secret. Pardon? Je cherchais une jeune guerrière. La fille que tu recherches est la nymphe du lac. Et il est interdit de s'amouracher de mortels. En particulier, d'un chevalier comme toi. Mais ses yeux... Je crois que je suis amoureux fou de ses yeux. Alors cherche-les sur un visage humain, et quand tu les trouveras, tu verras que tu trouveras aussi bien l'amour que toi-même. J'espère que tu dis la vérité. Merci, esprit de la forêt. Et adieu. Au revoir, noble chevalier. Sors de là. Merci, ma bonne fée blanche. Si tu n'avais pas été là, jamais je n'aurais pu revivre notre première rencontre. Regarde. Regarde ce que j'ai apporté. Mon armure. Il va me revoir tel que j'étais. Tout dépend de toi maintenant. Mais il faut allier tes incertitudes. Tu ne dois jamais désespérer. Il faut y croire au tréfonds de toi. Ah! Il faut que je trouve ses yeux! J'en ai besoin si je veux me retrouver un jour! Nymphe de la rivière! Je te demande de te montrer! Il faut que je puisse voir ses yeux une fois encore, rien qu'un instant! Une toute petite seconde, s'il te plaît! Pourquoi tu m'as tiré cette flèche? C'était un signe, tu ne voulais pas me tuer, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Mais parle-moi! Parle-moi! Pourquoi tu ne m'adresses pas la parole? Qu'est-ce que vous faites là? Cette rivière est à moi. Et sachez que les nymphes ne s'intéressent pas à nous, simples mortels. Sortez! La rivière ne peut pas t'appartenir. Tu n'as pas le droit de dire ça. Pour votre information, je suis le comte de Goose Down. Et vous êtes sur mes terres. Je ne le savais pas. Excuse-moi. Je n'ai que faire de vos excuses. Vous méritez une correction. En garde! Battez-vous! Te voilà à ma merci. Mais ne t'inquiète pas, je n'ai aucune envie de... Qu'est-ce qu'il y a? Vous avez perdu la langue. C'est curieux. Je vous rappelle qui, dites-le-moi. Ses yeux. Oui, tes yeux, c'est tout ce que je peux me rappeler, le reste est effacé. Mais ce n'est pas possible. Ils ne peuvent pas t'appartenir. Mais non, il n'y a aucune raison. Embrasse-moi. Et tu comprendras. Mais...
Je n'ai plus aucun souvenir. Je ne crois pas avoir embrassé de chevalier. Tu te trompes. Tu m'as déjà donné un baiser. Fantagaro. Enfin, tu te rappelles mon nom? C'est toi? C'est moi, oui! Oh. Qu'est-ce que tu as? Ma tête! Mon amour, qu'est-ce qui se passe? Romualdo! Mais dis-moi ce que tu as! Je sais pas! J'ai mal! Romualdo! Romualdo, où es-tu? Je suis là! Guide-toi à ma voix! Je ne veux pas te perdre une nouvelle fois. Romualdo! Romualdo! Dis-moi où tu es, mon amour! Pourquoi ne me réponds-tu pas? Ah, te voilà! Enfin! Enfin, je te tiens. Oh non, pas vous! Pas vous! Non! Fantagaro! Je vous avais vaincu! Fantagaro, que se passe-t-il? J'avais détruit le royaume des forces du mal! Oui, mais une infime partie de mon âme a survécu dans Romualdo. Elle s'est développée, nourrie grâce à sa pensée et ses souvenirs, guettant le moment propice pour ressurgir, revenir à la vie. Oh, il a fallu patienter, souffrir misérablement, attendre le moment où il allait te confier son nouvel amour. Et aujourd'hui, je vais avoir l'occasion de vous séparer à tout jamais. C'est fini pour toi, pauvre petite intrigante. Vous pouvez me tuer. Mais vous ne pouvez rien contre notre amour. Il vivra éternellement. Vous ne pourrez jamais le détruire. Qui aurait parlé de te tuer? Il n'en est pas question. Tu vas vivre, Fantagaro. Et jamais personne ne saura qui tu es. À partir de cette minute, adieu et bon débarras. Fantagaro. Mais... qu'est-ce que tu as fait? Ne t'inquiète pas pour ça, Romualdo. Elle est vivante, mais tu ne pourras plus jamais la revoir. Il faudra me tuer. Je ne peux pas vivre sans elle. Transforme-moi en bourrasque, ou bien en pluie, ou si tu veux en tempête, que je puisse faire rugir ma peine et ma douleur. Non! Je te condamne à rester un simple mortel, et ta tristesse sera un avertissement pour tous les benets qui veulent croire à l'amour. Est-ce que tu peux être bête, mon pauvre ami? Tes armes ne peuvent rien contre moi. Seul un pouvoir magique pourrait me vaincre. C'est vrai, dans ce cas, c'est terminé. Et qu'est-ce que tu peux me faire puisque tu n'as plus de pouvoir? Tu as raison. J'ai renoncé à mes pouvoirs magiques. C'est vrai. Mais cette flèche est capable de faire bien des choses. Je te jette un sort. Au nom des plus profondes ténèbres, je te transforme... Oh, j'attendais ce moment-là depuis une éternité. Fantagaro? Fantagaro? Fantagaro! Romualdo, cherche. Tu es le seul à pouvoir la retrouver.
Fantagaro! Fantagaro! Où es-tu? Fais-moi un signe! Fais-moi un signe! Romualdo, je suis là, mon amour. Même moi, avec toi, je vivrai dans la fontaine du château et je serai à tes côtés. Plus rien ne pourra nous séparer. Ne l'écoute pas. Ne l'écoute pas. Embrasse-moi. Je suis devant toi, Romualdo. Tu ne vas quand même pas croire un poisson, voyons. Alors... C'est bien toi, Fantagaro? Bien sûr. Ma beauté devrait te rassurer, Romualdo. Tu ne me reconnais donc pas. Embrasse-moi. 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 Embrasse. Embrasse-moi et je te jure que tu ne le regretteras pas. Embrasse-moi, mon amour. Embrasse-moi. Embrasse-moi. Tous les autres mentent. C'est moi ton seul amour. C'est pas vrai, c'est moi, Fantagaro. C'est moi. C'est moi ton grand amour, c'est moi. Viens, Romualdo, je suis là. Non. Embrasse-moi. Embrasse-moi. C'est moi ton grand amour, Romualdo. C'est moi, Fantagaro. Embrasse-moi. Embrasse-moi. Fais attention, Romualdo. Réfléchis avant de te décider. Ils sont trop! Il faut tous les embrasser? Non, non, attends. Non. Il faut choisir l'un d'entre eux. Il a raison. Tu n'as droit qu'à une seule chance. Il ne faut pas te tromper. Il faut oublier tes doutes, Romualdo. Tu peux la reconnaître. Embrasse-moi. C'est moi. Embrasse-moi. Romualdo, mon beau prince, c'est moi ta Fantagaro. Non. C'est tout à fait impossible, non. Embrasse-moi, Romualdo. Tu n'es pas non plus ma princesse. Adieu, Romualdo. Tu ne te rends pas compte de ce que tu fais. Et toi, mon gros? Pourquoi est-ce que tu ne me dis rien? Tu es le seul à ne pas parler. C'est une façon de traiter un prince? À mon avis, je t'ai trouvé. Si je t'attrape, je t'embrasse. Je t'embrasse, vilain crapaud. Je n'aurais jamais cru aimer un crapaud à ce point-là. Comment ça, un crapaud? Celui que je viens d'embrasser. Et pourquoi embrasses-tu un crapaud alors que tu peux m'embrasser? Maintenant, je crois que je peux les laisser seuls tous les deux. Tu n'as jamais entendu parler de miracle? Si, mais je n'en avais jamais vu avant. Et c'est ainsi qu'ils vécurent heureux et qu'ils eurent beaucoup d'enfants.
gioia, l'amor non ha più pietà, è nemico mio, ma chi amo può ferirsi se aprirà la ferita.